Liberty, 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 liberty. Molweni, namkelekile kusenqoba Beat It, inkqubo ekwenza uthethe ngempilo yakho ukusuka kwezesondo ukuya kwiziyobisi, kwezokutya nendlela yokuziphatha. UBeat It ungqalana ngqo nemicimbi ebalulekileyo yezempilo kwilizwe lethu. Ndingunokubonga Yawa, ndiphila ne-HIV. Kwiminyaka embalwa egqithileyo, isebe lezempilo lenze ngako konke elinako ekuphuhliseni amalinge okuzikhusela kwi-HIV. Ukukhuseleka kokwasuleleka komntwana kunina, ulwaluko lwamakhwenkwe ngokwakagqirha ibe lelinye lamaphulo abe yimpumelelo kakhulu. Nazo ii-condoms zidlale indima enkulu ekuhliseni ukosuleleko lwe-HIV. Nenani lee-condoms zamadoda ezisasazwa kwiindawo zonke lisebe lethu lezempilo. Nangona zona ii-condoms zabafazi zingafumani kubhengezwa, loo nto ikhokhelele ekubeni linciphe inani labafazi abasebenzisa ii-female condoms. Ku na ti-option to tala ku sivelela ka switsongwatsongwana swa HIV. Hi le Mbembula hi lava ku swi tiva hi tihi ti-option leti ta kona. Vito ra mina ni Maria wa ka Tshwane, ni na 9 years ni hanya na xitsongwatsongwana xa HIV. Loko ni vulavula na counselor ya mina la a ni teka kona maphilisi, a ni n'wi byela ku boyfriend wa mina wa ala ku tirhisa condom eka mina. Se ivi va introduce ti-female condom eka mina. Se ni sungula ku ti tirhisa ela ni nga ti toloveta tona. Se loko wa xinuna a hlangana na female condom, u react-a kanjhani and wena mi swi hlamusela njhani ku ri i yini female condom? Wa xinuna i sungule hi ku kwata ro sungula, mara ivi ni kote ku tshama na yena hansi ni n'wi hlamusela ku ni vone ku a tsandzeka ku tirhisa liya ya xinuna. Se ivi a ni vutisela yona ku yi tirhisiwa ku yini, hi laha a nga lava ku yi ringeta, ivi se a ya swi twisisa eku heteleleni. Loko se ku ta ka ku kuma na ti-condom ta vaxisati, ti kumeka kwihi and n'wina mi ti landza njhani? A titliliniki ta le kusuhi, loko mi fika mi ta kuma ti ri kona ka help desk, laha ku tshamaka munhu loyi a nga ta mi komba ku loko mi nghenile a tliliniki mi ya kwihi. Mani Maria, ni kombela ku mi hi komba ku ri condom ya vaxisati yona yi prepare-iwa njhani? Loko ni hetile ku hlamba, ivi ni ya teka condom leyi ni yi khoma, ni lava la ku nga na expiry date, ivi ni yi humesa, ni yi khoma kahle. Loko yi helerile condom ya xisati hi leyi, ivi ni yi khoma xilo lexi nga hala ndzeni, ni endla 8 ku xi kota ku khomeka kahle, ivi ni yi nghenisa ka xirho xa xisati. Loko se ni yi nghenisile ka xirho xa xisati, yi fanele ni yi lunghisela kahle hi tintiho, ni yi lunghisela until loko yi helerile condom ya xisati yi nghene kahle, yi fanele ku kuma yi ri so, ku komba ku se yi kahle. I yini ti-challenges leti n'wina mi hlanganaka na tona loko ta ka ti-female condoms? Loko munhu a yi mbarile, yi fanele ku rhanga yi khoma temperature ya miri. Loko yi nga khomangi temperature ya miri, na yona yi na ku rasarasa. Mara a ku na xin'wana, a ku disturb nchumu emirini. Condom ya xisati na yi ambala, ivi ni endla swilo hinkwaswo swa ntumbuluko ku fana na ku ba mati, na ba mati ni yi mbarile condom ya xisati, na swi kota ku ya toilet ni yi mbarile condom ya xisati. Swa swi kotakala ku ri munhu wa xisati a tumbeta mhaka ya ku ri u tirhisa condom ya xisati? Hawu, a swi kotakali. Condom leya ya xisati hala handle i sala i tikomba ku yona yi kona.